Gunung Merapi kembali meletuskan awan panas pada Senin sore tanggal 14 Oktober 2019 sekitar pukul 16:31. Awan panas letusan itu disertai hujan abu tipis yang mengguyur Desa Tlogo Lele dan Klakah, Kecamatan Selo. Awan panas berlangsung sekitar 270 detik. Berdasarkan catatan seismogram, diketahui amplitudonya 75 mm dengan arah angin tertiup ke barat daya. Kepala Dusun Stabelan Desa Tlogo Lele, Marianto mengatakan, pasca awan panas dan hujan abu, warga masih tenang dan kondusif. Sebab warga di sana memang sudah terlatih menghadapi situasi sulit erupsi Gunung Merapi. Lebih lanjut dijelaskan Marianto, pasca letusan terlihat ada 2 titik api di kawasan puncak Merapi. Pertama, di bawah Pasar Bubrah atau kawasan gunung di bawah puncak Merapi. Titik api kedua di sisi utara Merapi. Belum diketahui pasti penyebab kemunculan titik api itu. Kemungkinan titik api itu akibat terjadinya awan panas letusan sore harinya.